Hay lazos que el tiempo no puede romper y pruebas que solo la amistad verdadera puede superar. La historia que están a punto de escuchar es un viaje al corazón de lo que significa ser un amigo leal, en la salud y en la enfermedad, en la confianza y en el perdón. Si estas historias de sabiduría resuenan en su corazón, les invito a acompañarnos en este camino. Al compartir este mensaje, permitimos que la luz de la amistad llegue a quienes más la necesitan. Ahora, abran su mente y su espíritu, y déjense llevar por el susurro del bosque. En la profundidad de un bosque ancestral, donde los árboles milenarios conversaban con el viento y las hojas danzaban en espirales de luz y sombra, vivía un loro anciano. Su hogar era la copa de un viejo árbol de tronco hueco, un guardián silencioso cuyas grietas contaban las estaciones y guardaban memorias tan antiguas como el propio tiempo. Las alas del loro, antes vibrantes y poderosas, ya no podían levantarlo del suelo. Sus plumas, que alguna vez reflejaron todos los colores del amanecer, ahora eran un mapa opaco de los años vividos. Pero aunque su cuerpo estaba anclado a la tierra, su mente seguía siendo un pájaro libre que surcaba cielos de recuerdos, enseñanzas y mapas invisibles trazados con el poder de la palabra. Sin embargo, en esa libertad de su espíritu, también cargaba un peso silencioso. Una melancolía tejida con las hebras de incontables decepciones. A lo largo de su extensa vida, el loro se había entregado por completo a la amistad. Había sido un amigo leal, un refugio constante, un oído siempre atento. Pero esa lealtad, como una semilla arrojada en tierra estéril, rara vez había florecido en reciprocidad. Había prestado su ala para cobijar a otros en sus horas más oscuras. Había compartido sus historias como un bálsamo para consolar corazones heridos. Y sin embargo, una y otra vez, cuando la prueba del tiempo ponía a prueba los lazos, aquellos a quienes entregó su corazón se marchaban, dejando tras de sí un eco de olvido. En lo profundo de su pecho, anidaba una herida invisible, la de ser recordado solo en la necesidad y olvidado en la calma. A pesar de ese dolor, una chispa de esperanza se negaba a extinguirse. Su espíritu, aunque cansado, aún creía en la existencia de una amistad verdadera. Mientras tanto, en las raíces de ese mismo bosque, vivía un pequeño ratón. Su mundo era un laberinto de túneles oscuros y rincones tibios. Su vida transcurría en la seguridad de su madriguera, un refugio que lo protegía del vasto y desconocido exterior. Pero en su pequeño corazón ardía un fuego distinto, el hambre de horizontes, la insaciable curiosidad por descubrir que había más allá de las raíces que conocía de memoria. No anhelaba compañía, sino caminos. Soñaba con el aroma de flores nunca vistas y con sentir el calor del sol en praderas lejanas. Su alma no buscaba un amigo, buscaba el mundo. Así, dos almas tan distintas, una marcada por el anhelo de ser comprendida y la otra por el deseo de explorar, estaban destinadas por el misterioso hilo del destino a encontrarse. El bosque entero, sin saberlo, se preparaba para ser testigo del nacimiento de un lazo que cambiaría sus vidas para siempre, un ratón que descubriría que el mundo no solo está hecho de senderos, sino también de corazones, y un loro que finalmente encontraría el eco a la lealtad que siempre había ofrecido. Una tarde serena, mientras el sol teñía de oro las hojas, el viejo loro descansaba en su rama habitual. Sus ojos cansados seguían el vaivén hipnótico del follaje, mientras la soledad de sus recuerdos pesaba en su interior. Fue entonces cuando, entre los arbustos, una pequeña figura irrumpió en la quietud. Era el ratón. Con pasos temblorosos pero una mirada encendida por la aventura, se abría camino hacia lo desconocido. Sobre su espalda llevaba una diminuta mochila tejida con hojas secas, un símbolo de su decisión de dejar atrás el miedo y abrazar el mundo. Al ver al majestuoso pájaro, el ratón se detuvo, su instinto llenándolo de desconfianza. Pero el loro permaneció inmóvil, observándolo con una mezcla de ternura y sabiduría ancestral,
como quien reconoce en un joven corazón la misma sed de descubrimiento que una vez lo impulsó a él. Lentamente, el ratón se acercó, y el loro lo recibió con una sonrisa en sus ojos. «Pequeño viajero», murmuró el loro con una voz quebrada por los años pero llena de una dulzura profunda. «¿Qué tesoros buscas tan lejos de la seguridad de tu hogar?» El ratón, sorprendido por la gentileza, ajustó su mochila y respondió con una vocecilla temblorosa. «Quiero conocer el más allá. He vivido siempre escondido, y ya no quiero que el miedo sea mi única compañía». El viejo loro inclinó la cabeza, y sus ojos brillaron con nostalgia y esperanza. «Entonces, no temas más», dijo, «porque cualquier viaje es más ligero y cualquier mundo más bello cuando no se camina en soledad». Esas palabras resonaron en el pequeño ratón, tranquilizando un miedo que ni él mismo sabía que tenía. «Pequeño amigo», continuó el loro. «¿Quieres ser mi amigo?» El ratón parpadeó, confundido. «Amigo», repitió. «No estoy seguro de saber lo que esa palabra significa». El anciano sonrió, como quien comparte un tesoro invaluable. «Un amigo», explicó con calma, «es alguien que camina a tu lado, sin importar si tienes alas para volar o solo pequeñas patas para correr. Es quien escucha el lenguaje de tus silencios y te espera sin prisas. Un amigo es quien comparte contigo lo mucho o lo poco que tiene, y nunca, nunca te abandona, especialmente cuando el cielo se oscurece. Un amigo es un hogar al que siempre puedes volver». El ratón lo miró con asombro. Tras un breve silencio, susurró con una convicción recién descubierta, «Si eso es un amigo. Entonces sí. Deseo serlo con todo mi corazón». Y así, bajo las ramas de un árbol sabio, comenzó una amistad tejida no con prisas, sino con la confianza, los silencios compartidos y las largas tardes en las que el mundo parecía detenerse para escucharlos. El ratón se convirtió en el oyente de los relatos del loro, viajando a través de sus palabras a tierras lejanas, aprendiendo sobre tormentas invisibles, senderos ocultos y la luz que solo se encuentra cuando uno se atreve a caminar en la oscuridad. Su lazo se fortaleció con cada gesto. El ratón trepaba con esfuerzo el tronco retorcido para llevarle semillas y frutos. El loro, a su vez, descendía lentamente, arrastrando sus viejas garras sobre la corteza en un acto de devoción, para visitar a su amigo en su madriguera. Se cuidaban, se escuchaban, y en ese pequeño rincón del bosque, encontraron un tesoro que muchos buscan toda una vida, una amistad incondicional. Pero un día, el tiempo pareció detenerse. El ratón no apareció. El loro esperó, diciéndose a sí mismo que su amigo estaría ocupado. Pero cuando la mañana siguiente tampoco trajo sus pasos ligeros, una inquietud comenzó a crecer en su pecho. Las horas se hicieron eternas. Al caer la tarde, la preocupación se convirtió en una angustia afilada. ¿Y si le ocurrió algo?, pensó, su corazón apretándose. ¿Y si me necesita y yo estoy aquí, inmóvil, sin hacer nada? La amistad verdadera no espera, actúa. Impulsado por un amor profundo, el loro hizo algo que rara vez se atrevía a hacer, descender solo en la creciente oscuridad. Su caminar era lento y torpe, pero su corazón latía con la urgencia de quien teme perder lo más valioso. Guiado por la intuición, atravesó el bosque nocturno, esquivando raíces y peligros, hasta que finalmente llegó a la entrada de la madriguera. Tocó suavemente con su pico. No hubo respuesta. Con sus garras gastadas, apartó una hoja que cubría la entrada y se asomó. Allí, en un rincón oscuro, yacía su amigo. El pequeño ratón temblaba, envuelto en hojas secas, con los ojos entrecerrados y un aliento tan frágil como una pluma. Estaba enfermo, solo, luchando en silencio. El corazón del loro se rompió. Sin dudarlo, entró en la estrecha madriguera,
cubrió el pequeño cuerpo tembloroso con su ala y se quedó a su lado. No importó el frío del suelo ni la incomodidad. Amigo mío, susurró con la voz quebrada por la emoción. Ahora entiendo. Estoy aquí, y no voy a dejarte solo. Un verdadero amigo no huye en la tormenta, se convierte en tu refugio. El ratón apenas logró abrir los ojos. Con un hilo de voz, murmuró, gracias. Pensé que moriría solo. Nunca más, respondió el loro con una firmeza nacida del amor. Nunca mientras yo respire, porque el valor de una amistad no se mide en los días de sol, sino en las noches en que más necesitamos sentir que no estamos solos. Durante días y noches, el loro no se movió de su lado. Le traía gotas de rocío en hojas frescas, le buscaba hierbas medicinales y lo arropaba con el calor de su propio cuerpo. Y fue esa presencia constante, ese calor que venía no solo de las plumas sino del alma, lo que lentamente comenzó a sanar al pequeño ratón. Poco a poco, la fiebre cedió, las fuerzas volvieron a sus patas y el brillo regresó a sus ojos. La amistad, probada en el fuego de la adversidad, salió fortalecida, convertida en un lazo indestructible. O eso creían ellos. Porque incluso en la amistad más sincera, a veces se cometen errores nacidos de la fragilidad del corazón. Una mañana, mientras el ratón exploraba los límites del bosque, se encontró con una serpiente. Era astuta, de lengua ágil y una mirada que destilaba el veneno de la envidia. La serpiente se alimentaba de la desconfianza, y al ver el lazo puro entre el ratón y el loro, decidió destruirlo. Con una voz sibilante y persuasiva, le susurró al ratón mentiras emponzoñadas. Le dijo que el loro se había quejado de él, que lo consideraba una carga, que lamentaba sus constantes visitas. Eran palabras falsas, tejidas con malicia, pero la serpiente era una experta en torcer la verdad. El ratón, aún joven y sin la coraza de la experiencia, sintió una punzada helada en el pecho. Las palabras de la serpiente se clavaron como espinas en su corazón vulnerable. La duda, como una sombra, oscureció el recuerdo de la lealtad incondicional de su amigo. No pensó en preguntar, en confirmar. Cegado por el dolor y la rabia, simplemente creyó. Y con esa herida, nacida no de la traición sino de su propia desconfianza, decidió no volver jamás. El loro esperó. Una tarde. 2. 3. La ausencia se convirtió de nuevo en un manto de silencio. Pensando que su amigo podría haber enfermado otra vez, descendió de su árbol y emprendió el camino conocido hacia la madriguera. En el trayecto, un viejo cuervo, testigo silencioso de los secretos del bosque, le habló con voz grave, no lo busques más. Se ha ido, herido por palabras que cree que tú dijiste. El loro no respondió. No intentó justificarse. Solo sintió como su corazón, que había sobrevivido a tantas decepciones, se agrietaba en silencio. Regresó a su árbol, más solo y cansado que nunca. Los días se convirtieron en un eco vacío, y la tristeza, como una enfermedad invisible, comenzó a apagar su espíritu. Su cuerpo, ya frágil, cedió. Sus ojos, antes llenos de historias, perdieron su brillo. Mientras tanto, el ratón vagaba sin rumbo. Hizo nuevas amistades, pero eran lazos superficiales, huecos. En cada risa vacía, en cada promesa rota, el recuerdo de su verdadero amigo regresaba, llenándolo de una nostalgia dolorosa. Una tarde gris, un viejo búho, cuyos ojos lo habían visto todo, descendió en silencio. ¿De qué huyes, pequeño?, preguntó con una voz profunda. ¿Sabes que tu amigo, el loro, se está muriendo de tristeza? El ratón, a la defensiva, respondió con amargura, ¿y qué importa? Él también habló mal de mí. El búho lo miró con una calma infinita. ¿Y si no fue así?, replicó.
¿Y si permitiste que el veneno de otro ensuciara el único lugar donde solo había cariño puro? A veces, el orgullo nos ensordece ante la verdad. Y a veces, cuando por fin entendemos, ya es demasiado tarde. Las palabras del búho derribaron el muro de orgullo del ratón. La verdad lo golpeó con la fuerza de un rayo. ¿Qué he hecho? El amigo que me cuidó en la fiebre, que me acompañó en la soledad. Lo abandoné por un rumor. Sin perder un segundo más, corrió. Corrió como nunca antes, impulsado por el arrepentimiento y el miedo. Cuando por fin llegó al árbol viejo, la imagen que encontró detuvo su corazón. El loro yacía inmóvil, respirando con dificultad, con los ojos casi cerrados, desvaneciéndose. Temblando, el ratón se acercó y se arrodilló junto a su ala. «Perdóname», sollozó. «Perdóname por creer en otros antes que en ti. Por dudar de tu amor. Por no estar aquí cuando más me necesitabas». Con un esfuerzo sobrehumano, el loro giró apenas la cabeza. Una lágrima solitaria rodó por su pluma gastada y, con el fantasma de una sonrisa, susurró, «Has vuelto. Y eso es todo lo que importa. Por supuesto que te perdono, amigo mío». En ese instante, el perdón sanó lo que el orgullo había roto. Y desde aquel día, el loro comenzó a mejorar. La presencia del ratón, su arrepentimiento sincero y su compañía renovada obraron un milagro que ninguna medicina podría lograr. Sanaron no solo su cuerpo, sino también su alma. Su amistad, renacida de las cenizas del dolor, se volvió inquebrantable. Los años pasaron. El ratón, ya mayor, nunca más se alejó. Se convirtió en la sombra fiel del loro, cuidándolo hasta su último aliento. Y cuando el loro finalmente partió de este mundo, lo hizo en paz, rodeado no de soledad, sino de un amor inmenso, dejando su huella no en el cielo, sino en el corazón de aquel que supo volver. El ratón envejecido tomó el lugar de su amigo bajo el árbol sabio. Ya no buscaba horizontes lejanos. Había encontrado su propósito. Pasó el resto de sus días compartiendo con las criaturas más jóvenes la historia de una ave sabia que le enseñó el valor de escuchar, la fuerza de perdonar y el poder sanador de estar presente. Y así, el eco de una amistad verdadera siguió vivo, susurrando entre las ramas del bosque para siempre. Que esta historia nos recuerde el valor de la lealtad, la locura de escuchar a la envidia y el poder infinito del perdón. Un verdadero amigo no es quien nunca comete errores, sino quien tiene el coraje de regresar y la gracia de perdonar. Gracias por escuchar. Que la paz y la compañía de una amistad verdadera iluminen siempre su camino.